ကျွန်တော်တို့ဒီတပတ်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနိုင်ငံရေးအခြေအနေကြောင့်ကတော့ဒီ chaotic တော်တော်လေးဟောင်းမိုက်နေတဲ့ကာလဖြစ်တော့ညလည်းပဲဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့ကတိပေးတယ်သူကျွန်တော်တို့ကိုအလင်းပေးမယ်သူကိုယ်တော်ဟာကျွန်တော်တို့အတွက်အလင်းဖြစ်တယ်ဒီကနေ့ဆာလံ 36 ကျွန်တော်များတို့အလင်၌ဘုန်းတော်ထင်ရှားတော်မူပါတခင်ခရစ်တော်မြတ်သောနာမ၌ဆုတောင်းပါတယ်အဖဖခင်ကျွန်တော်များတို့အညံမျက်စိကိုဖွင့်ပေးတော်မူပါထိုအလင်း၌ကျွန်တော်တို့ကျင်လည်နိုင်ဖို့အလို့ငှာမဆတော်မူပါအပြစ်တို့ကိုခွင့်လွှတ်၍ကျွန်တော်များတို့အလင်၌ဘုန်းတော်ထင်ရှားတော်မူပါတခင်ခရစ်တော်မြတ်သောနာမ၌ဆုတောင်းပါတယ်အဖဖခင်အာမင် phrase ga patama sa chang ga alin do no alin do lo byo de kha ma chano ro ba ko byo de sa lan sia ga alin do the ma lo byo de kha ma be ga alin ko tu byo ni de le so ra che number 1 chano ro le la me number 2 ma a chano ro di alin ko ya ja yi lo byo de ကျွန်တော်တို့ ရတဲ့ အလင်းကောဘာလဲ ကျွန်တော်တို့ ရနေတဲ့ အလင်း ဘုရားက ပေးလို့ ကျွန်တော်တို့ ရတဲ့ အလင်း အဲ့ဒါက ဘာလဲ ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ဒီ အချက် နှစ် ချက် ကို ကျွန်တော်တို့ ဆွေးနွေး စဉ်းစား ဆင်ခြင် နှလုံး သွင်း ကြဖို့ ဖိတ် ခေါ် ချင်ပါတယ် ပထမ အနေနဲ့ အလင်း တော် အလင်း တော် လို့ ပြောတဲ့ အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ကျမ်းစာ ကို ကြည့်တဲ့ အခါမှာ ပထမ ဆုံး ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတာက ဒီယောအခန်းကြီး1:9ထဲမှာဖခင်သခင်သည်အလင်းဖြစ်တော်မူ၏ဖခင်သခင်၌ဟောင်းမိုက်အလင်းမရှိဖခင်သခင်ကအလင်းဖြစ်တယ်တဲ့တခင်ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ကခုနကကျွန်တော်တို့တပါပတိဖတ်သွားတဲ့ကျမ်းပိုက်ထဲမှာရှင်ယောဟန်အခန်းကြီး8:13ထဲမှာငါသည်ဤလောကကြီးအလင်းဖြစ် ဆိုကျွန်တော်တို့အလင်းတော်လို့ပြောတဲ့အခါမှာနံပါတ်1ကတော့ထာဝရဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်ကအလင်းတော်ဖြစ်တယ်ဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်ဟာအလင်းဖြစ်တယ်သားတော်သခင်ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ကအလင်းဖြစ်တယ်ထာဝရတည်တဲ့အလင်းဖြစ်တယ်ဘယ်တော့မှမှောင်မိုက်တည်ကနေအဆိုးရတာအဆိုးရမှာမဟုတ်တော့ဘူး ဖုံးလွှမ်းနိုင်မှာမဟုတ်တော့ဘူးအနိုင်ယူမှာမဟုတ်တော့တဲ့အလင်းတော်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဆာလံဆရာကအလင်းတော်ထဲမှာလို့ပြောတဲ့အခါမှာကိုယ်တော်ထဲမှာလို့ပြောတာဖခင်သခင်ထဲ၌လို့ပြောတာသခင်ခရစ်တော်ထဲ၌လို့သူပြောတာအလင်းတော် is God himself the light is God himself တန်ရှင်တဲ့အလင်းထာဝရတည်တဲ့အလင်းအမောင်ကနေဘယ်တော့မှမဆိုးမိုးတော့တဲ့အလင်းထာဝရဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်ဖြစ်တယ်နံပါတ်အဲ့ဒါနံပါတ်1နံပါတ်2အနေနဲ့ကအဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ပြောနေတဲ့အလင်းတော်ထဲမှာလို့သူပြောတဲ့ဟာကနံပါတ်1မှာတော့ဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်လှုပ်ဆောင်တဲ့အမှုတွေကို
alien do lo di piora. Jono ro kabau jang kan jiti. Anye nene dongo jono ro pame solution. Jono ro badu ya le solo. Asa unai piya di kengdi gongge ne mye jigo pansin do mo yi. Ara garo di. Akua jono pache na gane. Mye jidi sindra ime shi. Lala. Lahapsi neneya jeko mamai pong loan yue. Piya di kengi winyo di jemiene bian bo ma lo sha do yi. Jono ro ye. Kaba mye jia sindra ime shi bu. Sen ime shi bu. Shou shaka ne re. Behani below Dua Mahamadi, Badua Balawa Mahamadi, woo. For my dig up home run it. Lame Badrile, when you know I jim yenabian, my low shiny. Piatakin, Lolone, when you know got Lolone. And yet, Oma, Piatakin Gale, a limp to say who a maid or she, a limp silly. Dilo so shakani de chama. Balawa Bagayam Mahamadi de chama. A sender I machine de a chingalama, Piat Kinga. A lane she say, so bro, a little load, a may chat. Piat King low sounded a moody car, a lame set. At that the machine debu, do sanchin, at that tulam. A sender I machibu, bondrani do, di tulam. Do bondrani do re, ludani do pansilam. A sin in Loma Mashibu, Mamma Nedeha, a lane in Shila Bido. A daddy, a nyaji bobala mapset. A genero, Gabaujango, Pede Kama, do a pansin chicka, I lost habulat. Genero, turn your giant kanji, set down tema solushi. Piata Kinga, do ye idiola lumurigo, dega and ra, ma, wilderness, ma, do. Usa nida galarima, do bab. So, science, I got Bali, Biotale, so, and yet a setema, set down a set it. Tommy Yaja. Drudi, Nina Tuana, our Taura Piadi, Ninhaiga, Lambiapo, Morten, die, absent, lega. Nyanaiga, a limpy po, meat, and absent, lega. Duro shiga, joa, dobu, bidu jale, do go and jora. Didn't I absent jore? Meat, and absent, a limpy, bidu to jora. ပြားတခင်ဆောင်ရွက်တဲ့အမှုတွေကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အံ့ဩစရာကောင်းတယ်နောက်တစ်ခုဆာလန်ဆရာကဆာလန်ဆရာကအညာခန်းကြီးနဲ့ဆက်ခွန်မှာဆာလန်နဲ့ဆက်ခွန်မှာဒီထာဝရဘုရားဟာသူ့ရဲ့အလင်းဖြစ်တဲ့အကြောင်းသူ့ရဲ့ဂရင်ရှင်ဖြစ်တဲ့အကြောင်းသူပြောပါတယ်သူပြောပြီးတော့ဘယ်လိုဂရင်ရှင်ဖြစ်တယ်လဲဘယ်လိုအလင်းဖြစ်တယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသူကဆက်တိုက်သူပြောသွား
Nago getting the ashen pseudomu eat. At that call, ya pseudomu eat. And yet, Nitama, Chetai, Mue, Leja eat at a Yanduru Biora. And yet, Arema. Be and the yell vigala, terror ringago, quay garo mu eat. Be man or a doing yena ingago, wet hard or mu eat. Nga ukango, chim yaw do mu eat. Sadipsit. Salan the second word, chim bibro canal, general permit solution. Piata young eye at limbs a day. Blue upsit, eh? Getting chin upset. Massachin upset. Quay got chin upset. Wet touching upset. Chim yachin upset. Piata can't general at that time. I do load a moody or cheap bow. General getting a moody or cheap bow. General would begin it. Quagani a moody or cheap bow. General don't come a yarn to what tarry a moody or no cheap bow. Dan shin at Domboma general. Low shiny yabu a moor or sangare a quingo le cheap bow. Piata key, low sounded a moody or general chee. Dariha. Alendo lo salans ya ga pyo de chape so ro number 2 phaya thikin alendo the ma lo pyo de kha ma phaya thikin the ma lo pyo chin da phaya thikin ko da pyo da number 2 ya ro phaya thikin lout saung de amu ri the deeds god does phaya thikin ko da saung yet de amu ri a lo a ra ri ya le alendo ri phit de
Piatakin lo sound a moody go, you know, de chaji, Eddie Tama, you know, a lindu amateur. Can number two. Number two got a ballet solution, no. Piatakin, a lino, no. A lino tema, genoro, a lingo, treaty, a lino, a lino, bar, a lingo, builder, solution, no. No capetto, a day. The light of the world. No capetto, a day. Salantitico, the young arm tema. Goroya, no trust, a gariga. Do trap absolute solution. A limpy, eh? Do you a toy a lamb, oh, my no capetto, the acheno che shima, me quip say you, acheno, lank ego, lin se ba e. Piatakin, no capetto, absolute, eh? Me quip the bureau, genoro, ye, lango, lin se. มองแน่เฉยมาเนาะอบงแท้มาโลกแท้มาจนเราบลอส่งเพ่ําแม่มดิเบโกตั้วแม่มดิบดุอาโกยแม่มดิเดกาลฤบาโนกระเป็ดดอกกะอลินเสร็จแล้วไลน์ลินเสร็จเอมาตัยมาตนตบอจาเดจั่มไปตะบะสาลันสะโกอะห่าเลจนเราพับไปชินสะโกอัญญะขွန်กะเนเสร็จติโนกระเป็ดดอกเยอลิน ထာဝရဘုရား၏တရားတော်သည်စုံလင်သည်ဖြစ်၍စိတ်ဝိညာဉ်ကိုပြုပြင်တတ်၏ကျွန်တော်တို့စိတ်တွေကမှောင်မိုက်နေတယ်တလားဒါမဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဖတ်ဖတ်ဖတ်ရင်ဘာဖြစ်လာမလဲစိတ်ဝိညာဉ်တို့ကိုပြုပြင်လာမယ်ထာဝရဘုရား၏တည့်တည့်ခံတော်မူချက်သည်ဟောမှန်သည်ဖြစ်၍မလင်မာသောသူတို့ကိုလင်မာစေတတ်၏ဘုရားသခင်ကျမ်းစာကိုဖတ်နေခြင်းဟာသူတည့်တည့်ခံချက်တွေသူရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေဖတ်န
ဒီကနေ့မဖြောင့်မမှိုင်းတဲ့အမှုတွေကျွန်တော်တို့တွေ့နေတဲ့ခါမှာစိတ်ဓာတ်တွေကြပြီးတော့စိတ်ပြတ်နေကြတယ်။ဘုရားသခင်ဆောင်ရွက်တဲ့အမှုတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရင်ဖြောင့်မတ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်စိတ်နှလုံးရှင်လန်းစေတယ်။ဒါဝရဘုရားကိုကြောက်ရွံ့ခြင်းသဘောတည်းလဲတန့်ရှင်းတဲ့ဖြစ်ရွယ်ကာလအစဉ်ကြီးတည်။စင်တော်မူချက်တော်ဒီသစ္စာတရားနဲ့ညီရွတ်တဲ့ညီတညွတ်တွေဖြောင့်မက
Yayi Tamaga, Ya, Labote, Chuja. The Yaro Apsi Goro, each in the Driya, the Yasan Sanchin, Judy, G. Laba, E. Subrut, Yoda. Piochina got no capato, which in order to care, Pame. No capato, a dying light shame. No capato, which in all Yongji, Biro. Eddie, a diamond, you know, that's how she name a solution, eh? Genoroye, say daddy, Bibin Lame. Genoroye, Nyanya City, Punlame. My Mary Lua Lima Lame. Matanshina Lua Tanshiname, she enjoy. Machulana and Lua Shulanam. Say Bidder Lua, say Atadalam. Emma Diamond knit them for Gone, Sora Genoro, Diale. The light of his word. Alino Tema Lubiorekama. Guru Tema Lubiochin. Alino Tema Lubiorekama. Guru Ye a mu Tema Lubiochin. Guru song yet a moody Tema. Get in shame moody about Alo Masachin moody Alo about. Alino Tema Lubiorekama. Guru Ye no trip. Alino Tema Lubiochin. Not a cook. Now the Kuga, Emma, Yiji, the check. Digane Alo, go let pay coach in a check. Shin Yoha, a kanji dip. And yet, though, and lay, my teacher of Pepe. No, go back to Yaro, the cutting door, Yaro go pansin or mood eat. Pansin or mood in a game field, the episode door, a yard, the song to Kumya machine. To no go back door night at that she eat. To a dead delay, Ludo eat a limp. To a lady in Pong Mai Night, Lin Yu and Mong Mai Di, Makami Yu. A Lin Do Olu Biura Kama, A Dene Shin Do A Lin. Taura A Dene Sane A Lin. Kudo Bire A Deko Yare Luri Gada Bain Sain Nainet A Lin. This is the light of life. Eternal life. Taura abenhe shendo alim sade. Digane mesu alo.
General the king cradled him at that sura sheet. To a dega, Luri ah, lo at a limp. The king could obey a lingo yashi bansine luriga. A dego yashi bansine luriga. A lo lone, a mini, bionare. A ju a sari bionare. A do a corri bionare. A chin sari daddy ba biola. Below the amale. Below Lysha Amale, below Adeshiamale, so do the peeping at Drodila. The king cradle of Dodolo, how my tema drew machinero. I lean tema chine jarre. Tibiro, Nale Biro, some such a charre. Madi, Namale, Made Chavana, some such a child. De Chazo, Dro Tibiro, some such a charre. Payago, Gosan Biro, some such a charge. Babsolole, Drogam, how my tena machinero. At that go yare luriga, to give no trust gari gunalera. Babsilule, Ali Tower at the go to Gayare luria, Piataki, Los on a murigo. Papiro drew the popolar, Quayala, Babsilule, Ali. The Marchansa go Petacama, Sayari, Tetuala Biro, Tetanare, Nakampo. Piataki go, Tabiro, Chapo, Babsilule, Ali. Adego maya de Jansa Payel and Amale, Jansa Payel, Kuamayau. Deahora Natown Leve, Satamu, Jimalabu. Yungi Chile Dumalabu. Piadakin will chowder sailor. Pomalau. Sunday after Sunday, Piashiko in Le, my tube. Babsilule. Credo bid it at that machine. Digging a mystery of Picotin, digging it. Guruye alin or tenai alin tu ichi na guru bere atte guru shiva me. Piyad kine tu udo naro tu kine shukri ko yungji le kan do tu to alo to umche. Chunche me shi, kwa chamu me shi. Piyad kine na demi piyad kwa piyaga bere. Eri atte ko bansan ne luriga. No gabado ben ale ra moho bo bwa le na le ra. Mimi Gugule and Ale Lare. How mighty Gul and Ale Rabe. Show Twitter a Murigul and Ale Ale. The light of life. A then her Shendor Ale. So Ale no tema, lo genoro biore kama, digine, eddy a chalet check or genoro, solo nide. But tomorrow, Piat the king, Gurota, Halim said. Dudiaro, Piadikin, low sounder, a mood, ah, loha, a limb today. Do you see in Chetty, some chetty, get in Chenny, Massachin? Daddyamaro, do you no trip, a lindo, go so lura, chetty. Stota and in error, at that tower, a denation, though, a lay. Chetty. Genoro, the a lingo yachabai. To a lane tema, a genoro, the a lingo yachabai. General Yare Aliniga, Ba Alinil. General Yare Aliniga. General Piada King Ochi, you know. Ari Alinji Ochi, you know. General Yare Aliniga, Barile. Alu Aja, Piada King, General Gozala. Salan has a consolation or Yandurigo Machado. So yen at a Kuma Machido. In your light, we see light. Do you know Trasagaro, my general barrio duile? General Blue, this Shiamale, so that Lansing, General Duila. We see the path, the way we should follow. Below Sacheamale, below Muros Amale, below Sibo and Shamale, we gain wisdom. Nyambinya Yala, in his light. Do ye low sound cheddigo, Miko, Goza, Yongji, Mulin, Champs, Babsalale? Mulin cheddig, no shilare, we have hope. Damalum Bawati, we have hope. Digine Leshi Gala, Momani Regalarima, we will have help. Piatican General Masao. Be doing labor, General Tashiome. We shall know fear. General Chamham Ho.
ကျွန်တော်နှုတ်ထွက်စကားတွေနားလည်တာပဲမဟုတ်ဘူးဘဝမှာဘလို့နေမလဲဘလို့ဆုံးဖြတ်မလဲဘလို့သွားမလဲကျွန်တော်ကျမဘယ်လိုင်းကိုလိုက်ရမလဲဆိုတော့လိုင်းနေလဲပဲကျွန်တော်တို့နှုတ်ထွက်စကားထဲမှာသူ့ရဲ့အလင်းတော်ထဲမှာသူလောက်ဆောင်တဲ့အမှုထဲမှာသူကိုယ်တိုင်ဂရုပြုတဲ့အချက်တွေထဲမှာကျွန်တော်တို့တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဆာလန်ဆရာကအလင်းတော်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ဒီအလင်းကိုရကြပါ၏လို့ပြောပါတယ်အလင်းတော်ထဲမှာပဲအသက်ရှိပါတယ်အလင်းတော်ထဲမှာပဲဉာဏ်ပညာရှိတယ်အလင်းတော်ထဲမှာပဲမျှော်လင့်ချက်တွေရှိတယ်အလင်းတော်ထဲမှာပဲကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်ခံရမယ့်ဤဥပဒေတွေလိုင်းစင်ရှိတယ်ဒီကနေ့ယုံကြည်သူများအားလုံးအနေနဲ့လဲဆက်လက်ပြီးတော့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဖတ်ကြပါအားပေးတယ်သူရအလင်းတော်ထဲမှာကျွန်တော်တို့အလင်းကိုမြင်ရဖို့ဘုရားသခင်အခွင့်ပေးနေတယ်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အခြေအနေတန်ပြီအခြေအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့တန်ပြီအတွက်ဆူတောင်းပါဘုံမိုက်နေတဲ့ကာလဘုရားသခင်ကအလင်းပေးမှာနှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာလည်းပေးနေတယ်သူကိုယ်တိုင်လည်းအလင်းဖြစ်နေကျွန်တော်တို့ခရိယန်တွေကခရိယန်များအနေနဲ့ထိုအလင်းရဲ့သာသမီတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအလင်းကိုတဲဆောင်နေတဲ့အလင်းသေးသေးလေးတွေဖြစ်ကြတယ်ဒါပေမဲ့အလင်းကျွန်တော်တို့ကကောင်းတဲ့အမှုတွေဆက်လုပ်ကြဖို့မှန်တဲ့တရားဖက်မှာကျွန်တော်တို့ရှိနေဖို့ဘုရားသခင်ကိုမြဲတိုင်းကျွန်တော်တို့ရောင်ပြန်ဟပ်ပြီးတော့မိမိရဲ့အဖခမေးတော်ရဲ့စိတ်သဘောထားတွေကိုကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းရောင်ပြန်ဟပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်အသက်ရှင်ကြဖို့ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့ကိုအလိုရှိတယ်ဘုရားသခင်သာသမီများပြီးပြီးအလင်းထဲမှာပဲရှောက်လန်းပြီးတော့ကျင်လည်နေဖို့အသက်ရှင်နေဖို့စကားပြောနေဖို့ဖြစ်တယ်ရှင်းဝတ်စရာမရှိဘူးလင်းညာနေစရာမရှိဘူးခိုးပြီးတော့လင်းပြီးတော့ဝတ်ထားစရာမရှိဘူးလိုလည်းမလိုဘူးအလင်းထဲမှာရှောက်လိုက်ဖို့တတိရှိရှိရှောက်လိုက်ဖို့ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအလင်းကိုရချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီသာဝရအသက်နဲ့ရှင်တဲ့အလင်းကိုရချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မိတ်ဆွေဒီကနေ့ချင်းကပါဘုရားသခင်တင့်ကိုခေါ်နေတယ်ဘုရားသခင်အားလုံးကိုဒီကနေ့ချိုးဆိုတယ်ပထမဆုံးဂျင်ဖြစ်ရင်လည်းပဲသူ့ကိုချင့်ကပ်ပါဒုတိယဂျင်တတိယဂျင်ဖြစ်ခဲ့ရင်လည်းပဲသူ့စီမှာပြန်ပြီးတော့ချင့်ကပ်ပါအမြဲတမ်းချင့်ကပ်ပါအထူးသဖြင့်ဒီကနေ့ရှိတဲ့နေရာကနေအားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်ခြင်းနဲ့ခရစ်တော်ကိုချင့်ကပ်ပါသူ့အလင်းကိုပေးဖို့တောင်းပါပါတောင်းဆိုပါသူ့အလင်းကိုပေးမှာပါခဏလေးဆုတောင်းရအောင်အဖဘုရားသခင်ကနေ့အလင်းတော်ထဲ၌အလင်းကိုမြင်ရတော့အခွင့်ပေးတော့ကြောင့်ယေရှုတင်ပါ၏။သာသမီအယောင်စီတိုင်းတို့ရဲ့ဒီကနေ့ချင့်ကပ်ဆူတောင်းခြင်းကိုကိုရောရှင်နားညောင်းပေးပါ။လက်ခံပေးပါ။အပြစ်တို့ကိုခွင့်လွှတ်၍ဆေးကြောပေးပါ။တန်ရှင်းစွာကောင်းချီးပေး၍အလင်းတော်ထဲ၌ဆက်လက်ခြင်းလည်းရတော့အခွင့်ကိုပေးသနာတော်မူပါ။ထိုအလင်းနဲ့ဆက်လျံသောကောင်းချီးမင်္ဂလာများစွာတို့နဲ့ဆက်လက်ရပ်ပတ်တော်မူပါ။ရှိတဲ့နေရာ၌သူတို့ကိုကွဲကား၍ကယ်တင်၍မဆ၍အသက်ပေး၍မျောလင်းချက်ပေး၍အလင်းပေး၍ဆောင်းလျှောက်တော်မူပါခရစ်တော်၏မြတ်သောနာမ၌ဆုတောင်းပါတယ်အဖအပြသခင်အာမင်